Enn kestion, enn repons an 1 minit. Zoz. Ayo Ranvir, mo pa'nn ekout twa, mo'nn al donn kod mo kart. Zoz, to ti dir kapav sanze lot fwa kan to ti pe dir zame donn to kod. Explike aster. Enn fason pou to kapav sanz to kod. To pran to telefonn, to al lor Juice, to rant dan kart ek to swiv bann instriksion. Enn fwa to'nn fini sanz to kod lor to Juice, to al lor enn ATM, to fer enn tranzaksion ek to nouvo kod PIN pou konfirm li. Tada! Vous êtes l'heureux propriétaire d'un nouveau code. Aster la, ena dimoun latet kokom, zot bliye zot kod. Mo ti demann kokom. Pa ti ena. Aster la, pa dir mwa zame twa to'nn bliye to kod. Pa dir mwa zame inn ariv twa sa? Seki serye avek Juice, Zoz, seki mem si to'nn bliye li, to kapav met enn nouvo kod.